Kwesihloko lesithi Jesus is the answer to all your problems. Jesu uyimphendvulo kuto tonke tinkinga takho. Whatever we are facing in life, Konke lobukane nako empilweni, Jesus is your answer. Jesu uyimphendvulo. He is the only one Nguye yena yedvwa who can solve your problem. longacazulula letinkinga takho. Mark chapter 4, Marko chapter 4 verse number 35 verse 35. to 41. Ku New Testament. Tukwele New Testament lelisha. Longasifundzela Mark chapter 4 verse number 35 to 41. We can use the other mic. And another verse will be Mark chapter 6 verse number 45 to 56. Elinye lekungakunceda ekhaya nawe lokhona lana Izenzo chapter 27 verse number 13 to 25. Na Jonah chapter 1 verse number 1 to 5. Na Jonah chapter 2 verse 1 to 10. Ayi point of reference tatfundzele ekhaya. Kodwa namhlanje na ake sisizindle ngalawa lamabili. Ungafundza mntwanami. Mark chapter 4 verse 34. Yes, 35. Verse 35. Yes. Kusihlwa ngalelo langa Jesu watshela abafundi bakhe wathi, Aseweleleni ngesheya kwelwandle. Besuka bashiya sicumbi sebantfu bahamba ngalesikebhe labekuso. Bekunaletinye tikebhe letatihambisana naleso. Kwesuka lesikhulu sivunguvungu emagagasi angena esikebheni adzimate acishe asigcwalisa. Jesu abengemuva esikebheni, acamele emcamelweni alele. Bamvusa batsi, Mfundzisi, walala nje sifa. Wavuka wekhuta lomoya watsi kulolwandle, Thula, utsi nya. Umoya wakhawula khona lapho kwathula kwatsi nya. Watsi kubafundzi, Nesabani kodvwa? Nentiwa yini lokutsi nibete kukholwa? Bafikelwa kwesaba lokukhulu, kwaba ngulowo wabuta lomunye atsi, Kantsi ngubani lona? Wekhuta umoya ngisho nelwandle kumlalele. On the same chapter of Mark, chapter 6, 45 to 56. Ulwandle lwababoni umfula iJordani wa begcwele begcwele lingazimulo. Phakathi kwabo Jehova. Ulwandle lona. Ulwandle lwababona. Umfula iJordani. Umfula iJordani wababona. Begcwele. Begcwele inkazimulo phakathi kwabo Jehova. Fundza mntanami. Marko chapter 6 verse 45. Yes. Masinyane Jesu wangenisa abafundzi bakhe esikebheni. Wabahambisa ngembili kwakhe. Wabewetela ngesheya eBethsaida. Yena wasala ahambisa lesicuku sebantfu. Wathi nasabahambisile wenyukela entsabeni wayawukhuleka. Kwathi nakuhwalalako sikebhe sabe sisekhatsi nelwandle, yena waba yedvwa elusentseni. Wababona kutsi basigwedla kamatima sikebhe, ngobe umoya bowuphambana nabo. Kwathi ekuseni kungakasi, emkhatsini weli-awa lesitsatfu nelesitfupha, Jesu weta kubo ahamba etikwemanti. Wacondza embili, washaya kungatsi uyendlula. Bona-ke bambona ahamba etikwemanti, bakhala bamemeta batsi, Sipoko! Ngobe bambona bonkhe betfuka, besaba kakhulu. Masinyane wakhuluma nabo watsi, Manini sibindzi ningesabi, ngimi. Wangena esikebheni sabo, umoya wathula. Ngako Umoya wenta njani? Wathula. Khuluma kakhulu, umoya wenta njani? Wathula. Let us close our eyes. Father, bless the reading of your words. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Libandla lithi amen. Amen. we are reading right now, La sifundza khona nyalo under the theme that says Jesus is the answer kulesihloko lesithi iJesu to uyimpendulo all our problems and trouble. kuto tonke tinkinga tetfu netingcinamba tetfu. As human beings Njengebantfu living in this earth, siphila kulomhlabathi, all of us, sonke nje we face problems sibukana netingcinamba upon our life, etimphilweni tetfu, upon our journey. ekuhambeni kwetfu. All of us, Sonke la as human beings, njengebantu labaphilayo as we are living nasiphila nje in this earth, kulomhlabathi, whether we are born again, ungabe udale kabusha not born again, noma ukadalwa we kabusha, all face problems. sonke siyatibona But tingcinamba. there is a difference Kodwa kunemehluko la between a person tukwemuntfu who is born again, who losindzisiwe is having Jesus, lona Jesu facing trouble and tribulation, abuka tinkinga noma tingcinamba, and the other one nalo lomunye ke facing the same problem. lobuka letinkinga tona We are leto. not the same, Siyafana but we all face problems. sonke siyatibona But if you tinkinga, have Jesus kodwa mawuna Jesu in your life empilweni yakho and then you encounter problems, bese uhlangana netinkinga, your problems letinkinga are takho not going to destroy you, angeke but tikubulale, you will be able kodwa ke wena to ke destroy your utawukhona troubles. kubulala tona. Let me announce Let akumemete my house of prayer. la kuma house of prayer, Kuthi tinkinga your problems sihlala sinazo. we encounter them, Kodwa ngoJesu but through Jesus we overcome them all. ngoJesu Through Jesus siya overcome. we Let siyanqoba. me announce today Angimemetele that namuhla, Jesus Jesu is the answer of uyimpendulo your problems. yetinkinga takho. Jesus, Jesu his name igama is lakhe above lingetulu every name. kuwo onke amagama. Bible says Bible when you lithi read in Philippians, nawufundza kubaseFilipi, Jesus Christ Jesu Kristu humbled himself watehlisa unto death. waze wayolufika That is why ekufeni. God Ingako uNkulunkulu exalted his name wamphakamisa ligama to be lakhe above kuthi libe ngetulu every name, kuwo onke amagama, that every tongue kuze onke should amalimi confess akavume that Jesus kuthi Jesu is Lord. uyinkosi. Every knee Onke should amadolo bow down akakhothame that Jesus kuthi Jesu is Lord. uyinkosi. Allow me today Vumele to namuhla tell you ngikutshele kuthi about the power ngalomandla of the name aleligama of Jesus. la Jesu Kristu. Bible says Bible lithi anyone wonke who shall umuntu call lotawumemetela kuleli gama la Jesu Kristu utawusindziswa, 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 utawusindziswa. Bonke lobukane nabo bita leli gama, lo bonke likotawe bita leli gama, leli gama la Jesu, leli gama la Jesu, leli gama la Jesu. Nawubita leli gama, leli gama la Jesu, the demon trembles. Emadimoni ayaqhaqhathela, Go away. bathakathi bayabaleka, Depression go away. kuphishela Because kuyabaleka, there is power ngoba kunemandla in the name of kuleli Jesus. gama la Jesu. Shout Jesus. Bitathani Jesu, Shout Jesus. bitathani Jesu, Shout Jesus. bitathani Jesu, Shout Jesus. bitathani Jesu, Shout Jesus. bitathani Jesu. The name of Jesus Leli gama la Jesu is above lingetulu every name. ko onke amagama. What is the meaning of that? Kusho kuthini lokho? Which means your problem Kusho ukuthi inkinga takho is having a name. tineligama Your nato, sickness is that you kugula have lokhula is lokukuphethe having a name. kuneligama nako, But the name of your kodwa problem leli gama la is Jesu not above lingetulu the name of Jesus. leli gama la What Jesu. is the meaning of that? Kusho kuthini lokho? Which means when you call the Kusho ukuthi name, nawubita leli the gama, name of leli Jesus gama la is Jesu above lingetulu kwawo your onke problems, kwaleli tinkinga is takho, above lingetulu cancer, kwaleti cancer yakho, above lingetulu kuletinkinga to your problems that oppresses you. Today, we are here to declare the name of Jesus, the name, the only name, the power, the only name, it's the bruise of The Lebanon. name Jesus. Leli gama la Jesu. We all face problems. Sonke siyatibona tingqinamba. All of us here, Sonke la, sonke la. even myself, Nami njengekwami, as Apostle himself, njengempostoli Mziyana, I have my own problems. nginetingqinamba tami, I have my own storm nginetitomu tami that I'm facing with. lengibukana nato. But I'm laughing Keja ngiyahleka nje upon my problems etinkingeni tami because I know ngoba my ngiyacondzisisa problems are kutsi temporary. tinkinga tami The Lord tesikhashana. promised me Le Nkosi that He ngithembisile will never leave kutsi me angeke aze or angishiye forsake me. futhi ngeke aze He will angiyekele, never leave me angeke or angishiye forsake me. noma angiyekele. God promised me Kungithembisile. ungetsembisile. can be against me? Ngubani longamelana nami If Jesus is with uma me, Jesu who angakimi? can be against Ngubani me? langamelana If nami the Lord is on uma my inkosi side, if ingakimi? God is on your Uma inkosi side, isehlangothini there is no lakho, problem kude that is tingqinamba going to destroy you. letawukubulala In wena your poverty, nekuhlupheka in your kwakho sicknesses, nekugula kwakho. Jesus Christ Jesu Kristu is having power unemandla langetulu to heal you. kutsi angakuphilisa. The Bible says, LiBhayibheli lithi Jesus said Jesu wathi to his disciples, kute bafundzi bakhe, let us cross over asiweleni siye to the ngesheya other side. ngale kuleli hlangothi Let us selingesheya, cross over asiweleni to the other siye side. ngesheya. From the beginning, Kusukela lapho Jesus Jesu Kristu never tell them akazange about wabatshela the storm. ngaleti He ngqinamba, tell them wabatshela kuphela about the end. Ngekuthi ngale He never ngesheya. tell them Akakabatsheli about the storm. ngaleti He ngqinamba, never told them akazange abatshela about the storm. ngale moya He only lomkhulu. told them, Wabatshela nje let us kuphela cross over Sasiweleni to the other siye side. ngesheya. Let us cross over to the other side. Siye ngesheya. They never asked Akazange what is ababuza going to happen. kuthi kutawenteka. They went inside the boat. Bangena la ekhatsi emkhunjini. There were many boats. Bekunemikhumbi leminengi Even Jesus himself naJesu nguye bakhe entered the boat. wangena la ekhatsi emkhunjini, He went to the end of the boat waya ngasekugcineni kwawo and lie down wase uyacambalala in his cushion. Kulo mcamelo wakhe. I don't know what he was doing. Angathi usibekendani, Whether he was interceding, kodwa ngathi bekanxusa, whether he was enjoying the trip. Bekatijivisa. The disciple of Jesus was inside. Labafundi bakhe bebala The ngekhatsi. Bible says there were many boats. LiBhayibheli lithi beyiminingi imikhumbi la. They began their journey. Baqala lihambo labo. Jesus is inside. Jesu Kristu la ngekhatsi. Along the way, La ekhatsi ekuhambeni, in the middle of their journey, phakathi kwaleli hambo, they were on the Sea of Galilee. lapha endzaweni yaseGalile, The storm came. lesivunguvungu sasondzela. Akwenzeki ukuthi koluhambo lwakho There is no way in your journey storm singabi khona. Let me advise those who are in new relationship. Athe ngikudvonse ngendlebe nosebudlelwaneni lobusha. Akunalithando lolunganama storms. There is no love without storm. Kwamanje kusasengihani na sweet. To now is honey and sweet. But the storms are coming. Storm tingvungvungu I tiyeta. don't know what you're going to do. Ngathi kuthi utawenta njani, Because each and every journey ngoba lonke lihambo there is some storm linetivunguvungu tazo that is against your journey. letimelene nalehambo lakho. Along their way, La ikhathe ekuhambeni kwabo, the Sea of Galilee lo mfula waseGalile started to shake them. wase uyabadamadamise. They try with their own ability Bazama ngemandla abo to calm the storm. ukuthi bathulise lesivunguvungu, They fail. bahluleka. Water were coming inside. Lamanti bekangena ekhatsi kulomkhulu. They were terrified. Bathuka kakhulu, What bathuthumela is going kuthi on? ngabe kwentekani. But they are lucky Kodwa baba nenhlanhla because Jesus is with ngoba them. Jesu bekanabo. Jesus is with them. Jesu bekanabo. In other words, Ngamanye amagama, in your journey, la ehambeni lakho, if you have Jesus, nawuna Jesu, even when storm comes, noma letivunguvungu tingeta, as long when you have Jesus, nangabe nje wena una Jesu. Jesus knew about the storm, Jesu bekathi but ngalesivunguvungu, he never told them about the storm. keja akazange wabatshela ngalesivunguvungu. When God said to Moses, Lesikhathi Jesu athi uNkulunkulu go kuMose, and deliver them from hamba Egypt, uyabakhulula eGibhithe, I promised them Canaan. ngibathembise eliKhenani. He never told them about the Red Sea. Akazange abatshela ngelwandle He lelibomvu, never told them about the wilderness. akazange abatshele He never ngelwandle, told them about Mara. akabazange abatshele ngemali He only lababa. said to them, Kodwa wabethi kubo, there is a promised land kunelive lesethembiso full of honey and milk. ligcwele luju nelibisi. That is our God. Ngubani uNkulunkulu wethu? He's promising you right now, Uyakuthembisa nyalo we are going to have a job. ukuthi utawuba nemsebenzi wena. He never told you about the challenges of your job. Akakutsheli ngaleti nkinga talomsebenzi, But he's only saying kodwa nje uthi we are going to have a job. utawuthola umsebenzi. He's only saying Uthi nje kuphela we are only going to have a business. utawuba He's only nelibhizinisi. saying Uthi nje kuphela we are going to get married. utawushada wena. He never tell you about the challenges of your husband. Akakutsheli ngetinkinga He never tell you talendvodza, about the challenges of your wife. akakutsheli tinkinga talomfati, Only told you ukutshela nje that you are kuphela going to get married. ngaletinvo ukuthi utathola He never utawushada. tell you Akakutsheli that your husband will come one day in the morning kuthi lenye langindvodza yakhe itawubuya closing ekuseni his phone. ivale ifoni. He's only telling you Ukutshela nje kuphela that you are going to get married. ukuthi wena utawushada. Let me prophesy to somebody. Asengiprofethe kumuntu utsite la. We are going to get a promotion where we Wena are working. utawuphakanyiswa wena But emsebentini. God is not telling you about the problems of your promotion, Kecha uNkulunkulu akakutsheli ngaleti inkinga talokuphakanyiswa. but is only promising you that you are going to be elevated in life. Yena nje ukutshela ukuthi utawuba nalokukhulu empilweni. It's not showing you the problems of being promoted. Akakukhombi leti inkinga The moment when talokuphakanyiswa. you are there, Lesikhathi sewulapho within 3 months, ketinyanga nje letintsatfu the storm is going to come. letivunguvungu setiyasukuma. The storm is going to come. Letivunguvungu titawusondzela. To come and shake you, Titokutamatamisa. to come and move you. Titokuhambahambisa. But if you have Jesus, Kecha mawuna Jesu. but if you have Jesus, Kecha mawuna Jesu. what the disciples did, Labafundzi they labakwenda see now they are dying. babona ukuthi They sebayafa went to Jesus baya kuJesu. to say, Master, Sibabe why are you sleeping? ulale kanjani? We are dying here. Siyafa thine Why lana. are you sleeping? Ulaleleni? I'm saying to you today, Kuwe whatever we are facing, lolobukane nawo. call your Jesus. Memeta Jesu. Call your Jesus. Memeta Jesu. Call your Jesus. Memeta Jesu. We have Jesus. Una Jesu wena. And Jesus woke up. Jesu wavuka. You know what Jesus did? Uyathi ukuthi Jesu wendani? He assessed the situation. Wabuka lesimo wasicwaninga. All of them, they were having the spirit of fear Bonke bebangenwe ngumoya wekusaba because they are dying. ngoba bebafa. They were in pain, Bebasetinhlungwini like you now. njengawe njenyalo. You ask yourself some certain question. Utibuta imibuto incumbi. I'm offering in the church. Ngiyanikela esontfweni. I'm doing whatever God say I must do in the Ngenta church. konke lekuthiwa inkosi ayilethi inkosi angikwente I esontfweni. pray. Ngiyathandaza. I fast. Ngiyazila. I worship. Ngiyaqhumisa. I pay tithe. Ngiyabhadala kweshumi. Why I'm facing problems? Kungani ngibukane nathi ngcinamba? Why I'm facing problems? Kungani ngibukane nathi ngcinamba? But I'm doing whatever Kodwa ke ngenta konke in the house of God. endlini yaNkulunkulu. And then my question is, Umbuto wami bese uthi who is living in this earth ngibani lophila lamhlabeni who does not face problems? longabukani netingcinamba? All of us, we face problems. Sonke la sibukana netinkinga. Does it mean that when you face problems, Ngabe kusho ukuthi nawubukana netinkinga Jesus is not there? Jesu usuka ngekho. God is not with you. uNkulunkulu usuka ngekho nawe. God is with you. uNkulunkulu nawe. He allows sometimes the problems Lethi sesikhathi uyathuvumela tinkinga to come in your life. ukuthi tite empilweni yakho. What I'm saying to you today, Ngithini mina kuwe namuhla? we all face some storms. Sonke siyatibona tivunguvungu. We all face some troubles in life. Siyatibona tinkinga empilweni. But if you have Jesus, Kepha mawuna Jesu, the owner of everything, lo mphathi wako konke, the creator of this lo universe, makhe lo wakhe walomhlaba, the one who died lona lowafa and rise on the third day. wavuka ethuneni. They say, Jesus, Bathi Jesu, why are you sleeping? ulaleleni? While we are dying, Ulala njani sifa? Jesus woke up Jesu wavuka and then he said, wathi, You wind, wena moya come. buya la. You wind, Wena moya come. thula. And the wind ceased. Lithi lo moya wema. They continue with their journey. Bachubeka nelihambo lawo. Namhlanje ngizomemetela Today I'm here to declare ukuthi noma ngabe ngisiphi that isivunguvungu whatever storm lofeyisana naso that you are facing, sizomemeta kube we are kanye. here to declare Sithi once. wena moya To say, you storm, thula. keep quiet, calm Wena down. moya You storm, thula. calm down. I want to close right now. Ngifuna kuvala manje. Learn to trust God Fundza kumthemba uNkulunkulu. even when you face some trouble. Noma ubonana uhlangana netinkinga. Christian of today, Emakholwa namuhla when they face some problems, nababukana netinkinga they are running away. bayabaleka. They don't even pray. Abathandazi nekuthandaza. They even blame God. Babese bablema uNkulunkulu. What is the meaning of a storm? Yini kusho kuthini isivunguvungu? Every person have what I call a storm. Wonke umuntu une-storm. Storm will reveal to you whether you live by fear or by faith. Leti vunguvungu tiyeta noma uphila ngekukholwa noma ngekusaba. What do you do when you face some storms? Wenda njani na uhlangane netivunguvungu? I'm talking about your problems. Ngikhuluma ngetinkinga takho mina. What are you doing? Wenda njani? How you respond to your storms? Wenda njani etinkingeni takho? Are you calling Jesus Ubita Jesu or you call somebody noma else? ubita umuntu uthite? Are you believing in Jesus Uyathembela kuJesu when you face some storms? nawubukane netingcinamba. Some storms are test Letinye tingcinamba tite kulinga how strong you are kutsi uqine nganani in the Lord. enkosini. But if you are weak, Kodwa mawubuthakathaka storms will destroy you. letingcinamba takubulala. Let us be strong. Ake sicineni. Singadefi. Unganyakatiswa. Don't be shaken. God is with you. uNkulunkulu nawe. Let us learn Asifundzeni to calm our storms. kuthulisa tivunguvungu tethu. Na into lebalulekile. There is something very important. Let us copy what Jesus did, Pastor Manzini. Asendeni lokhu Jesu lo wakwenda. Lwandle, The storm, the sea. the sea. Bebalidzinga ukuthi umkhumbi uhambise isikebhe uwayise ngaphesheya. They needed it for the boat to cross to the other side. But yini lokwabanga lwandle libe nemagagasi? So what caused the wave in the sea? Because if you face some storms, Nawubuka netingcinamba, you must identify ufuna uthole the cause of your problem. kutsi yini lebanga letinkinga. Some people are fighting with everyone. Labanye abantu balwa nawo wonke You umuntu. are failing to identify Uhluleka lokuthola what is the cause of kutsi this yini problem. lo mnyombo waletinkinga. Yekelwa kulwa nabo bonke abantu. Stop fighting against everyone. uJesu akazange alwa nelwandle. Jesus never fight with the Ngoba sea. kube walwa nelwandle bebangakhona kuwela. If he fought with the sea, they were not going to cross. Wamisa intfo lebanga lwandle He kube stopped nemagagasi. what caused the sea to have the Nawe waves. nawunenkinga empilweni yakho. If you have a problem in your life, Dila nalentfo lebanga deal lenkinga. with the cause of the problem. Yekela lolokunye. Leave the rest. Dila na the cause of the problem. Focus on the cause of the problem. Let me make an example. Ake ngente When umzekeliso. people attend gossiping you, Uma abantu bacala ukuhleba, do not hate them all. Ungabazondi bonke. don't hate them. Because lenhleba ikamanga nje emoyeni boyi-10 bakuhleba. If the 10 of them they gossip about you, Kunale nkunzi yakhona leyi-one. there is the one boss Le recruiter laba. that recruit the others. Umsebenzi wakho ke nguye lobangele lenhlebo. So that the person who causes the Umsebenzi gossip, wakho yekela lalabanye. leave the rest. Dila nalo. Focus on the boss. Dila nalo. Focus on the cause. Kunabantu dila nabo. Leave the rest. Yekela lalabanye barecruitwa ngilo. Leave the rest. They are Dila nalo mthakathi yekela labanye abantu. deal with the witchcraft. Leave the rest. Ngoba ngulo moya lobanga inkinga. Because the storm, uJesu udila nomoya. Jesus dealt with the storm. Lwandle akalunalo. He never dealt with the sea Ngoba ngilona lofuna liyomwelisa ngaphesheya. because it must take him to the other side. Ngalamanye amavi, In another words, sometimes when we solve problems, lesinye isikhathi mawulungisa tinkinga, buka ukuthi le nkinga ibangwe yini check what causes the problem and then udile ukuthi ibangwe yini. and deal with the cause of the problem. Ngoba ungalibala If you are dumb, utawulwa na wonke umuntu you will empilweni. fight against everyone. Labanye ama storms akho as we are here Some of your storms, are your family members, bantu basekhaya, are your friends, bangani bakho, are your relatives. bantu lophila nabo. Today they are causing storms in your life. Namhla babanga tivunguvungu empilweni yakho. When you are trying to move, Nawuzama ukuthi uyaqhubekela they phambili, are against you. bamelene nawe. Do not worry. Ungakhathatheki. God is on your side. uNkulunkulu usesihlangothini lakho. God is on your side. uNkulunkulu nawe. And our storms are not the same here. Letivunguvungu tethu phela la atifanani. Storms attack you according to your level. Tinkinga tiyita ngelizinga nesigaba Nangilana sakho. nge-ground floor. Nangabe ule phasi, Let me teach you. angikufundise lutho. Let me encourage you. Ake ngikukhuthate. Empilweni now la, In life if you are down, luhambo lakho likuyisa la. your journey takes you there. But now la, When you are down, kunabathakathi nenhlebo yala. there are some witchcraft and gossip of that level. Angathi awungeva. You don't listen. Kungako labafundzako la. That's why some who are learning here. I-subject ne-subject ine-test yakho. Every subject has its test. Ma-storms empilweni akapheli. Storms, they never finish in life. Now la kunema-storms akho. In this level, there are storms And there. then when God lifts you up, Nangabe uNkulunkulu akuphakamisa, utawuthola ama-storms ala. kunetivunguvungu takhona lapho. Nawuqedza ngema-storms ala. Now, after done with the storms, Uphakama uta la, you go to the next level. utawuthola ama-storms You ala. find there are storms. Nawuthi uyaphakama uta If you la, move to the next level, akasafani lama they level. are not the same. Bathakathi balapha bafane balapha. Witchcraft of that side. Ungakhohlwa labalapha bakuloya according to the level. Don't forget labalapha bakuloya Noma ngabe ngezinto. bakushaya ngesicitho nje bathi ah. But the moment sowuphakama utawutholana bofele babala. Hey! Uthi nasewula When you go to the next level, kunekujikelwa kwala. People, they rebel against you. Sithi yabuya ke la. Things are not easy there. Ujikelwa namuntu lomthembile. Even those that you trust, Ujikelwa nabantwana. even your children, Ujikelwa usho nabantu labenza ubanika imali ubona. even people who you give them money, they turn Level against yala. you. In this level, YaseGethsemane. it's a Gethsemane level. Lapho khona khona lo takuhaga. When someone will hug you, Kanti ihug yakhe iyakuthengisa. but that hug is betraying you. Wena ula kule level. When you are in this level, Kunama storms ekubala. there are storms in that level, But angeke akwente lutho. but they can't do you any harm. Sizathu kunokuthi unaye. The reason you are with him, Akosela kala. he don't sleep nor slumber. Let me talk about the second chapter. Angikhulume ngale nhlangothi lesibili. As I'm about to close. Sengitovala. Uyaphinza Jesu mfundisi Malanga. Jesus repeat again mfundisi Uthi Malanga. ngenani emkunjini. He said in the boat Nishone khona. La niya khona. where we are going. Akasabi nabo emkunjini. He's not with them in this time. Nabangena. When they get to the yena boat, uya entsabeni. he went to the mountain. Ngalana On the other chapter, uthi abangene he said uba get in nabo. and he also get in. Ngala uthi abangene. In this Keja chapter- akasabi nabo. He said them to enter, but he's not entering with them. Nakhona lapho Even in this case, bamba ke na imfihlo Bishop Malamba. hold this problem, Bishop We make Malanga. ngiyam make ngoma la sengintshele na imfihlo. Ma storms nakafika kananzaba ukuthi una Jesu. When storm come, they don't care that you have Afike Jesus. emkhunjini Jesu banaye. They came to the boat when Jesus was Ma there. challenges naketa kananzaba ukuthi When challenge usindisiwe. come, they don't care that you are born again. Afika usindisiwe. They come even if you are born again. Wafika umoya Jesu The asemkhunjini. storm came even Jesus was in the boat. Storms siyafika sinanzaba ukuthi ungumprofeti Storm bani, come even if ungapostoli you are bani. a prophet. They Siyafika. come. Ngiphendula wena. I'm answering you. Lothi mina lokuleti inkinga ngiyathandaza You say, God, wayeke. I'm praying. Why do I have problems? Ngibani onganankinga? Who don't have problems? Now uthi wena unankinga we are not living in this earth. If you say you don't have problem, you are not living in this earth. Nangingathi lana sibhale ntonke tinkinga tethu setilethe la. If I can say, let's write our problem and bring them onto to the podium. Singabhali magama ethu. Don't write your names. Sesiyahlanganisa umuntu akabe uyathatha And they liphepha. say, let's take these papers where we wrote La our ungabona problems. khona semhlabeni kunetinkinga. That's when you will see that there are problems. Le akakho izincane kabi. Your problem is very small. Nabangena emkunjini. When they enter to the boat, Emfundisi manzini wafika umoya futhi. the storm come again. Akasekho yena. Now Jesus is not in the boat. Why angabi khona? Why is Jesus is not in the boat this time? Ubafundzisile ukuthi kungavela umoya kufuna bende He njani. taught them that when storm come, what should they do? Akasanasidingo ukuthi abe khona. Now there is no need for him to be there. Ngoba kulomkhumbi wekuqala bekakhona. In the first boat, he was there. Wabakhomba ukuthi sithuliswa He njani. taught them how to calm the storm. Kungaka kabi khona kulokwesibili. In the second one, he's not in the boat. Ngathi miss call ke nyana. This is a missed call. Kunetinto There are things that we teach you lesikufundzisa tona how to do it. kutsi kufanele utende njani And then when other storms come, kuze kutsi nakufika letinye tivunguvungu you know how to solve. so uyati kufanele utisombulule Noma ngabe njani mpostoli akekho. even if the apostle is not Noma around, ngabe sibani akekho. even if whoever is You not around, know ukuthi kufuna wenteni. you know ukuthi what to do. Nakasuka Jesu uyababona ukuthi naba le ndiyabahlula. And Jesus saw that they were overcome by the storm. Wathi kani kuyoze kube ngunini? He said, how long? Weta sekagijima hamba phezu He kwelwandle. came running on top of the water. Sekashesha ngoba He bayafa. was running because they were Namhlanje dying. ngiyamemetela. Today I'm declaring, Uma ngabe kunama storms ngithi akasheshe sekaqhamuka if there are tokulekelela. storm, let Jesus come fast and Ngibona uhamba rescue phezu you. kwabantu yokulekelela. He's walking on top of water to rescue you. Uthi utokulekelela. He's coming for your rescue. Nasajakele kubo. As he was approaching them, Bamba ke. hold, Batshintshe language. the language changed. Abasasho sinangijesu. He didn't say, this is Bathi Jesus. nasi isipoko. They say, here's a ghost. Kunabantu abangathi apostle today. There are people who are saying apostle, Tomorrow they will call you another name. kusasa bakubita ngalelinye ligama. Abasanandzaba ukuthi ubakhiphile esivunguvungwini They don't sekuqala. care that you rescue them from the first storm. Bathi nasi isipoko. They say this is a ghost. They were not able to identify him. Bakahluleka kumbona Jesu. Church of House of Praise. Bandla lase HOP. Let me teach you. Ake nginifundise When lokhu. God appeared to you, Jesu makafika kuwe he appeared on different forms. uvela ngetigaba letihlukahlukene. You need to know that. Ufuna ukwati lokho. UJesu nakeza kuwe. When Jesus come to you, Remember, he came on the spirit. wafika kulaka moya. Like when an angel came, Ngalesikhathi njengalesikhathi kufika ingilozi, God can use an angel Jesu angayisebenzisa ingilozi come to give you a solution. kuvela atokuletha letha But if you are lasombuluko. failing to understand Keja mawuhluleka kucondzisisa or to have a discernment spirit, noma ube nalomoya wekuhlola how God appeared to kuthi you, uNkulunkulu uvela njani kuwe, you will cast God. utawucosha uNkulunkulu. Afikile simakadze ephushweni, If God come to your dream afake lijazi elimhlophe lelikhulu, with a big white gum, aneslave lesithi, with a big beard, Athi utokusitha ephushweni. coming for your rescue in your dreams. Ephushweni unibona indvodza yelijazi. In the dreams you see a man with a Nawusuka garment. khona soyavuka. When you wake up, Uthi fire nangumthakathi. you say, "Fire, this is the Wena witch. mthakathi hamba la. Go witch, go witch. Nangumthakathi hamba la ekhaya la. Your witch, go from my house." Xosha uNkulunkulu We are afikile. chasing God if he have arrived. God can appear uNkulunkulu angavela with different forms. ngetigaba letihlukahlukene. That is the Bible. Let us worship God Ngakho iBhayibheli lithi let's worship in God spirit ngemoya Because God is a spirit. ngoba uNkulunkulu ungumoya. As I'm closing, Sengivala. are you able to identify Ngabe uyakhona yini when kumbona God is visiting you? uNkulunkulu makakuvakashela? Whether when you sleep, Nawulele when you are at your office, noma use-ofisini. Always God. Ngakho sonke isikhathi uNkulunkulu is visiting us. But uyasivakashela. we are unable Sine siyahluleka to have a discernment spirit kuba nalomoya wekuhlola. to see Sibone. ukuthi this is God. Umbalekele kayingaka afikile. How many times have you run away from God? Uyaqhamuka If he comes, walking on top of the water. ahambe tukwemanti. Bathi nasi isipoko. They say he is a ghost. The same Jesus Lo Jesu yena loyo Who was with them lebekanabo within some hours, kwemizuzwana nje lethi they can't recognize him. abasakhona ukumbona. How come he appeared Kanjani sawuvela walking on top of the ahambe water? tukwemanti? How did he know Wathi ngani that we are dying now? ukuthi siyafa nyana? Ayikona, Mnake it's not him. akusuye This is the ghost. isibhathi sipoko Storms tivunguvungu are part of life. tingcenye yempilo. Bishop Malambe, Bishop Malambe there is a prophet in the Bible, kunemprofeti eBhayibhelini Prophet Elijah. Prophet Eliya He was fighting against the prophet of Baal, bekalwa nebaprofeti baBhali the prophet of Jezebel. nebaprofeti baJezebel. Wathi uEliya He said to Eliya, akubonakala ukuthi ngibani lokufuna khonzwe. "Let's see who should be served. Akubonakala inkunzi ukuthi ngibani. Let's see the boss." Wathi ke akubaswe emlilo. And he said, Let's have Akwenziwe fire. ama altar. Let's make altars. Akuqale nine. Let me start. Lo nkulunkulu otawuvuthisa umlilo. The first God who will make Yena fire lokufuna khonzwe. is the God to be worshipped. Baqala abaprofeti bakaBhali. The prophet of Baal started. Benta tintfo tabo. They prepared their things. Bahluleka. They failed Waze wabahleka. until he laughed at Wathi them. memetani kakhulu. He said, "Shout Lo wena louder. ungathi ulele. Your God might be Lithi sleeping." iBhayibheli baze bajuba nengane. The Bible, they even cut themselves. Basacrifice. But Nigel, Li-altar langavuthi. the altar didn't burn. Wathi Eliya, now is my time. And Elias said, "This is Katsana." Walakha li-altar. He prepared the altar. Wafaka amatshe 12 stones. He put 12 stones. That represent the 12 tribe of Judah. Bebemele tive Wayifaka ta- iy'nkuni. and put wood. What he did, Wendani? that is a mystery. Kuyimfihlo lokho. Wafaka amanti He put water phezu kwaleti nkuni. on top of the wood Tigodzi leti iyi-3 and dig. Taba semantini leti nkuni. The wood were in the He water. want to show them Bafuna how kubakhomba powerful is his ukuthi God. uNkulunkulu wakhe unemandla kangakanani. Wamemeta kwaba kanye. He shouted once, Umlilo wavutha. the fire burned. Wabahlula abaprofeti The baBhali. prophet of Baal were overcome. Storms wasinqoba. He overcome the storm. First King chapter 18 loyo. Makhosi ekuqala sahluko First 18, King chapter 19. chapter 19. Nanku manje. Now, Uyema Jezebel. Jezebel is standing. Sengikutshela ukuthi every chapter. Ngikutshela ukuthi yonke Inama storms akona. they have their own storm. The same God. Lo nkulunkulu yena loyo Lamncobele chapter 18. lungele chapter 18. So unalamanye ama storms. There are new storm again now Ku chapter 19. in chapter 19. Lawo akawali physically. These storms are now not Are physical. just some words. Ngemagama. Uthi Jezebel, Jezebel said, hambani niyomtshela "Go and tell him ukuthi nalitawushona kusasa. that if tomorrow is evening, Lana kwentile tiko baprofeti bami. whatever he did to my prophets, Kungentanga kuye. if it didn't happen to him, Ayi ngabe lo nkulunkulu wakhe wa Jezebel awusebenzi. it will mean my God does not work." Eliya heard this word. Eliya waweva lamagama. Wabaleka. He ran, Abalekela amazwi. running away from the words. Wakhohlwa ngaNkulunkulu wayitolo. Forget about the God of yesterday. Unqobile ngaye He tuko ama storms overcame ayitolo. yesterday with him. Kunabantu lana simakathi ukunqobelela There are kunzima people khona. God overcame for you. Now we are facing another storm. Nalo sobukana netingcinamba The letinsha. same God lonqobe Lo nkulunkulu ngayitolo. lokunqobela itolo. Msebenzise namandla. Use him today. Lo lokudlulise tuko The one ebathakazi. who took you through Lo witchcraft, lokudlulise kubotokolo. take you through tokoloshi. Lo lokuphilise kule The one who cancer. healed you from Lo cancer, lolethe tintfo who takho. brought your things back, Usasenguye is the namanje. same God today. Uma ngabe ufesana lama storms. Do not do what Eliya did. Ungendi no lokwentiwe ngu-Eliya. A whole major prophet. Umprofeti lomkhulu wonke Run away. wabaleka, Abalekela amazwi. ran away from the words. Kunemuntu engikhuluma naye la. I'm talking to someone. Wena usaba amazwi. You are running away from words. Kuthi kuthiwa lo mthakathi walapha egoba They goba. say that witch of Goba Goba, Uyashaya ngelitolo. lightning is dangerous. Usengamboni ned usaba amazwi. You just heard words. Eliya wathuswa amazwi. Kunemuntu engifuna ukuthandaza naye la. I want to pray with someone. Angiwathi ukuthi ngiwaphe amazwi lo wavile. I don't know which words you have heard. Make thumbatha umbuzo wami uthi yini into lesabisako loyibone ngemehlo naloyizwile. I don't know what have you seen with your eyes or heard that is Yini fearful. lesabisa kakhulu into loyibona ngemehlo What is it that is more frightening naloyivile. from what you saw and what you Eliya heard? kazange abona ukuthi Jezebel uyalwa. Eliah never saw that Jezebel is fighting. Wabanqoba abaprofeti He bakhe. overcome his prophet. Kethe kwavela storms Kwavela storm coming by words. eta ngemagama The storms shake him. He ran away. wabaleka. Even prayed this prayer Wathandaza lo mthandazo that Lord kuthi Nkosi take my life. thatha impilo yami. Nawe ngenteka kulesigaba leso. You might be in that position. Sowungene tu kwema You challenges. are in problems. Sowuzothi Nkosi noma ngafa You even say God if you can take my it's life. better for me to die. Kungcono ukuthi mane ngife Ngenxa yama just storms. because of the storm. Uthi Eliya angife Nkosi. Eliah said, "Let me die, God." Ubalekela amazwi. He's running away from words. Bayingaka abantu abathuswe ngemazwi. How many people who were frightened by words? Nalento awayibona uyizwile. You never saw it, you just heard. Make eki singathuswa noma into loyive efonini. Into loyive efonini make ngoba usungayibona. Uawela kunemuntu nabangathiwa nyalo receive ifone. Bathi sekushoniwa ngawa mara akekho khona. Thuswa ngamazwi. Let me warn you, Ngikuxwayise. don't be shaken by words. Ungatanyatanyiswa ngemagama. Pray the prayer Thandaza lo mthandazo. That is going to turn some situation. Lo tawutshintsha timo. Where can we get that prayer? Singawuthola lo mthandazo loyo. Who is our reference in the Bible? Ngibani lesingabuka kuye eBhayibhelini? Now ufunda 2 King chapter 20. Nawufundza 2 King chapter 20. Ngifuna siyothandaza lowo I mthandazo. want us to go and pray that A prayer. prayer of turning around some Lo situation. mthandazo wekutshintsha simo. A prayer of shift Lo mthandazo wekunyakatisa the storm. imimoya. Isaiah was a prophet. Isaiah bekamprofeti. Uya according to the instruction of God Wahamba ngemigomo yaNkulunkulu. to go and tell another prophet Wayotshela lomnye wabaprofeti by the name of Hezekiah igama lakhe ngeZekiya that we are not going to live anymore. ukuthi ngeke siphindze siphile. Hezekiah makethumba bekagula. He was sick, Bekagula Hezekiya about to die. asatawushona. And then the message came. Lo mbiko wafika Ngeke usaphila wena. ukuthi you no longer going to live. Lungisa konke sotawufa. Prepare your things, you are about to die. Naso ke storm siyafika. Storm is coming. Ngalana uyagula unestorm sakhe. He's sick, he having his own storm. Sekufika umuntu ungeta tilonza kule tilonza lanathi. Someone is putting wound on top of the Ukuwabona wounds. empilweni ube senkingeni. Have you seen life in it being a Lakhathi uthi problem? ubhekane nenkinga kufike lo mnyaka kubangela inkinga. In the problem, someone come with another problem. Ushonelwe ngumfelokade. You are a widow. Ngalana ubuke ethi ungcwaba indoda yakho. You've just buried your husband. Kufika tihlobo tithi wena phela sikufuni la. And the family come, they say, "We don't want you Abakuniki here." nechance yokuthi ungcwabe They don't ucethe. even give you the chance to. Immediately nelihlaka lisengabuye emoshana. Bangeta tilonze emva They kwetilonze. put wounds on top of you. Storms after some storms. Isivunguvungu etuka isivunguvungu. Naye ke imfihlo kaHezekiah. That's the secret of Hezekiah. Sebamtshelile. After he heard the message, What I refuse. wathi ngiyala. Ake sewutshela makhelwane thani refuse makhe. Refuse makhe. I tell your neighbor thani refuse makhelwane. Refuse makhelwane. Noma ngabe bakutsheleni thani I refuse makhe. I refuse makhe. Noma ngabe sekwena thani I refuse I refuse to be poor. hlupheka. Thani I refuse I refuse. to die before my time. Kufa isikhathi sami singakafiki. Thani I refuse Ngiyala any spirit of witchcraft moya webuthakathi to work upon my ukuthi name. usebenze egameni lami. Shout I refuse Siyamemeta ukuthi ngiyala that those who are gossiping ukuthi me laba labangihlebako to defeat me. ukuthi banginqobe. Shout I refuse Thani ngiyala any storms yonke imithi ivunguvungu that is destroying me. izama kungibulala Even where I'm working, noma la ngisebenza khona even in my house. nasendlini yami. And Father, Babe in the name of Jesus, ngegama likaJesu with my tongue, ngelimi lami I destroy ngiyabulala every stone konke in isivunguvungu my journey. ekuhambeni kwami. And Father, Babe in the name of Jesus, ngegama likaJesu any storms sonke isivunguvungu engisebenzela khona, where I'm working ah, sambe ah, out ah. out. Ake sothi Baba, ngegama likaJesu, onke ama-storms asekhaya lami, ngegama likaJesu, out, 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 out. Ake sothi Baba, onke ama-storms ekugula engiwatiko nalengingawati, ngegama likaJesu, moya wekugula in my body uyesukela enhloko uye etinyaweni, ngiyakhomanda ama-storms ekugula ngegama likaJesu, out, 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 out. Ake sothi Baba, ngegama likaJesu, nasi isivunguvungu empilweni yami, angathi kufuna ngendlela sengize ngithukile, kodwa namhlanje na ngiphethe ligama lona lodwa likaJesu, onke ama storms lalwa nami la ngisebentela khona, emshadweni wami, ebhizinisini yami, ekhaya lami, wena ama storms lohlasela mina right now, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, out, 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 out. Funa sonke sime ngenyawo zethu manje. Phakamisa izandla zakho. The prayer of turning around the situation. Wathi Jesu, wena moya thula. Wathula umoya, wathi cwaka. Namhlanje na ngifuna sithulise intfo ukuthi cwaka. Uma ngabe kunebantu bapepereza ngawe, pre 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 pre, ngifuna kuthule ukuthi cwaka. Umangalo wabadlelani kwasa ligama lakho, uyolala balala ngegama lakho, ebusuku bawakutsapa ngawe, kuyasa bawakutsapa ngawe. Ngifuna sithandaze umthandazo wodwa, kuthule kuthi du. Kunalama storms lalapha ekhaya lakho, ngifuna kuthule kuthi du. Ngoba ikhona ingadlangani. Ingcothwa liyanqoba lithunga. Liyahamba phezu kwemanti. Oh, wakhuluma kanye tikwesihlahla semkhiwane, wathi wena mkhiwane sala woma. Ngoba unatithelo. Umkhiwa woma. Bathi nababuya ngalaba sibafundi baJesu, weJesu lesihlahla sesomeni. Wathi ngikhulumela. Elithi iBhayibheli tikwetaga 18 emandla ekufa nekuphila ala. Angisathi isivunguvungu sakho la. Umuntu nemuntu nesivunguvungu sakhe la. Uhlabela naso, ugwaba naso. Sivunguvungu. Ah! Ayivusa indoda yekuvuswa. Yathi ningasabi. Angeke nife. Yathi wena moya thula. Wathula wathi cwaka. From today now uphuma lana emzimbeni wakho lento la imoyeni wakho utawuba nekuthula. Ah! Moya loyingcwele nje kangiside adile naletivunguvungu leti la. Atithulise utoba nekuthula. Awukhoni nekuthandaza nje lesivunguvungu sila ingqondweni sihleli. Usukhuluma uwedwa. Sivunguvungu. Makube isande yekuthulisa sivunguvungu namhlanje. Makube isande yekuthulisa imisindo namhlanje. Ah! Ene izothula. Ngoba ukhona lesimthembile lonemandla wekuthulisa. Sine ngekwethu asinamandla kodwa ukhona baba emanzini. Lelesitothi vuka. Lokhu kudinga wena lo. Chubeke la. Hekujule. Uyalale. Haphendule. Sithi qhubekelani. Oh ekujule. Uyalalelwa. Uyalalela Aphendule. aphendule. Qhubekela Ekujuleni. ekujuleni. Uyalalela. Uyalalela aphendule. Qhubekela. Qhubelani Yeah. ekujuleni. Uyalalela. Uyalalela aphendule. Bekela. Qhubekela Ekujuleni. ekujuleni. Uyalalela. Uyalalela aphendule. Bekela. Qhubekela Ekujuleni. ekujuleni. Uyalalela. Uyalalela aphendule. Bekela. Ekujuleni. Qhubekela Ekujuleni. ekujuleni. Uyalalela. Ake sophakamise isandla sakho. Ubekela. Uyalalela. Phakamisa isandla sakho, vala amehlo akho. Khona indoda yemandla. Ah! Iyathula sivuvu. Khona umnikati wemandla. Kuthi dibulala, ungasathi bulala. Uyandlula kulezi vunguvungu. Uyandlula kulomoya. South Africa siyandlula kulama storms. Kulama storms ekungasebenzi. Kulama storms ukuthi ungadi nekuthi utawenda ini uhlanganise nani. Ooh. Phakamisa izandla zakho. Lomunye ulapha nje bantwana ubathi nekuthi balele kuphi. Uthi esontweni uthi donsa. Uthi ngabe bayaphila. Kunzima nasemshadweni wakho. Kunalesivunguvungu. Ulithengile lithikithi lebhasi kusasa kufuna uye khona. Kunalesivunguvungu salapha emsebenzini. Fisa ungaze wayekela uresign. Kunalama storms ala usebenzela khona. Khetha thina sihambi sodwa. Awuqalile umsebenzi uyakufeza. Take over Holy Spirit. Tinyembethu tiyekele tehle right now. Uyawuthulisa lo moya. Nangoku Jesu empilweni yakho. Uyathula lo moya. Uyathula lo moya. Iyakulimata le nto ila enhliziyweni yakho. Thulisa Jesu umoya ovunguzayo. Makhabo.